ХӀара кхайкхам нохчийн къомига бан лаьара суна. Ассаламу Ӏалайкум ва рахьматуллахӀи ва баракатухӀ. Вайн юккъехь тӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа даьржина ду жима хьекъална эш болу нах а, хӀара санна болу нах а. Салон чохь йина ахь макияж? Валла, хӀунда ца йо иштта макияж? На 15 выглядит там, да, он с макияжем. Салон красоты Золушка. Золушка? Золушка моё. ХӀорш снимать беш, хӀорш дӀасакхуьйсуш, кхарна тӀехь хайпаш луьйцуш хӀара нах, жима хьекъална эш бара бохуш, шаьш кхаралла а гӀолехь а хеташ, хӀокху нахана тӀехь приходаш етташ хӀумаш леладара. Есть ещё цомгийла царна юьгур ю. Сан волуш ву да чу ваьллан. Чу ваьллан ву. Валлахи, ара вала, цо ву. Валлахи, валлахи, и нах а вайла а гӀолехь ма бу шуна Аллахьан гергахь. ХӀунда аьлча церан и хьекъал дац, царна Аллахо ца делла, и Аллахо цхьана хӀуманна зуьйш бу уьш. Амма и хьекъал ду бохуш долу вай дуй, царах дийла а доьлуш, царах приходаш етташ лелаш долу. Валлахи, вай хьал чӀогӀа ирча ма ду шуна. И нах шаьш снимать бочу хенахь церан юьхь-сибаташ дӀагойту аша, шайнаш ца гойту, хӀунда аьлча и нах шайла оьшуш хета шуна. Амма валлахи, Аллахо цомгуш кхоьллина бу и нах, Аллахо зуьйш бу уьш, Аллахьан гергахь гуттара а вайла а гӀолехь бу и нах. ТӀаьхьарчу хенахь чӀогӀа даьржина хӀара хӀума, каждый раз хӀара видеош хьагуш, юха ахь цхьа хӀума аьлча, и цомгуш ма ву и Ӏадвита бохуш. И цомгуш вуй хууш, аша и Ӏадвитахьара, цу нехан видеош яржар яцара. Жима шу юха довлахьара. ХӀун делара, дукха-м ца даьккхира вайга. Весь макияж 100 рублей. Я ещё. За маникюр 100 рублей, за педикюр 500 рублей, а за макияж 1000. Да? Оццул ахча ду хьан? Что? В общем, сколько? ХӀинца Мария омега ду кетчуп хьан, хьан, дайо. Шу догӀу. Хо дахан тхай, аш ду. Да, шу, вы же студент? Да. Нет. Я, да. ХӀара Мария ю. ХӀара бераш а кхунна ду. Да. Сан юкъа ю уже бар боккхо. Бу и нах цомгуш бу, цхьа шеко яц цу тӀехь. Амма аша нахала бохуш, аша и хӀуманаш ца леладахьара, и камераш тӀе снимать деш, хӀара алий, важа алий, ша цхьа хӀума дуьйцу моьттуш лаьтта и цигахь шен хьекъал ца хиларе терра, амма и цуьнан камера тӀе а хьажийна лаьтташ волу хьан ма ду и хьекъал, и снимать вина и нахала ца ваккха. Юха довла, валлахи, Аллахо чӀогӀа жоп доьхур ма ду шуьгара. Ма кхийса и цомгуш нехан видеош дӀайиса.